Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba ar zeddúr faro eddúr share goríba. Aziya óilde 28 tarík Novemboror 2025. Bicí bái inde zasse Híndilla video mazé yó hoór, fúnor, onorá dekór, hoórbattára fúnor diyó híndilla tákibo. Mottú zeddúr zana asé, mui tuáñráre héddur hoóm. Ziyán ekkán Pakistánor babote, Imran Khanor babote hotábattára hoór, Imran Khanore mari félaiye, híndilla hoórbattárar mazé niyol. Dol óito noder híndilla hoórbattára te beca beci hoór. Mui zasé inor uore honó hotá nohomor. Bái aindé yó zasé híndilla zinis ókkol, video ókkol beca beci tuli anodde asé, ar tará nize baze hoódde yó asé. Tóile hín kessú no, hín gozún zasé propaganda. Afganistánor tí zasé mane Twitter account ot tí zahari goijjé, hotá hoiyé, Twitter or mazé clear goijjé, Imran Khanore zasé mari félaiye, félana goijjé, zasé fóse híndilla goijjé, ISPR tará híndilla hoddé hín. Hín gozún ajanok or mazé zasé uromba hóbor híndilla niyala. Tóile híyanor uore kom zasé tension or bul hoddé híyanor mazé híndilla yó hodún hotá hoddé asé, tóile Imran Khanor fua yó zasé mane, Britaniya te zasé Imran Khanor fua yó zasé mane ítara dunu bái social media mazé kessú hotá hoiyé híndilla headline mazé. Tóile añára nize baze call gorí hotá hoirúa. Mui onoráre homoddíri, añára tí manúic asé. Tóile añárar fúañti Pathan ó furaiya. Ekku fúañti táki añára Pathan furaiya. Te añára nize baze call gorí hotá hoirúa. Hín mabala híndilla no, mabala zasé ekkán zinis Adiyala ziyal hoddé zinis yíanor mazé Imran Khanore dol óito nodedde zibá Khyber Pakhtunkhwa minister moinné 4 kurul koumor. Khyber Pakhtunkhwa hoddé yíanor mazé 4 kurul koum asé, 4 kurul manúic asé, 4 kurul koumor uggúa namainda zibá moinné minister híte Imran Khanor bóinore dol óito nodi wafes zasé, aigiyé goi ohanor fore zasé, zibá Khyber Pakhtunkhwar minister asé, Sehil Afridi. Híte nize baze ziyalor dorwazar mazé zai, Punjab police, Punjab minister, Punjab MP zetará asé, ítarar loi zai, hotá hoiyé, hotá honor baade MP hore, packing hore, ítara zasé hókumot ai dola nor. Nodde yíanor zoriya híte yían mazé sekkán cá goijjé, añárar hotár mazé óile. Tóile híte hoiyé de ki, mabala zasé, ki óibo, inkelab aibó decót, zodi yían nogoródde óile, zodi dol óito nodedde óile, amam beca beci noli aibó, amamor zoriya tuáñra basi nofaribá. Hín ar thiza hotá, tuáñra basi nofaribá. Ze honó ekkán suic nofaribá, añára híyan luksán goittó nosair. Tuáñrattú ki huá forer añí dol ógoi, añárattú hámaka koumor leader loi, Pakistánor leader loi, international ummoti leader loi yáte Imran Khan loi añárattú dola ówa foribó. Hoddé hotá yían. Te hé duror mazé asé ítara, aziya jumar din, yá baade. Zasé, hé durot asé. Mogor Imran Khanore zasé mari félaiye, tari félaiye, hoddé uromba hóbor, ín zasé ar thiza hóbor no. Kiyal goijjó. Híndilla hóbor loi duna duni nogoijjó. Tóile ziyalor bútore dol óito nodedde híyanor babote ítara hodún híndilla bout dilla hotá ókkol niyalar. Toi ne? Tóile zinis yíanor uore ehón hotá aiyér de ki, zibá General Asim Munir asé, ítar date fúrai giyé goi, te buzó modde ki date fúra loi ítara yó song gorí roiyé, Adiyala ziyalor mazé zodi Imran Khanore no niyala de óile, Shehbaz Sharif zasé London giyói. Ítar honó ekkán thíkana nai. Gorman híbar hókumot Nawaz Sharifor bái. Íte London mazé táiye goi, íte London giyé goi. Tóile Shehbaz Sharifor zibá asé, zibá Muriyam buli hoó híba zasé, Adiyala minister boinné. Híba ítarar muúntu, koumor muúntu ai nofaré. Dore ai nofaré, minister boni. Tóile honó hotá yó nohoó. Tóile hé duror mazé táki de ói tákile Pakistánor mazé 29 tarík, 30 tarík. 29 tarík, 30 tarík, 31 tarík ekkán mabala ekkán boro, boro mabala ekkán óit fare. Mui yían nohói mare. Kala gal maijjé mane zagói, boro mabala ekkán ói fare. Mabala ói de yían ki hoilé mani halot beci nazuk óit fare. Bar kule. Ar toi ne, ar zodi no dói tákile Imran Khanore dola óito diya foribó, ar koume inkelab anit fare, zodi dola óito no dóile. Ful inkelab anit fare, zodi inkelab ói giyé héen hoilé, itar minister, generalor ham zasé clear goijjé, ói giyé goi, 30 tarikka clear goijjé, ita aijjó coiya no gore, Ítar retar furai giyé goi, ítar zase hóbor furai giyé goi, ítattú bodoli zagói foribó. Zodi bodolibolla zodi céña no goré dile aró hóraf óibo. Te aijjó zase, ar 2 din asé, aijjó bodolibolla zase íte céña no goré. Tóile hálot buzí sar, híyan adde kome, kome adde ítar zase det fura loi, kome zase monti, zodi kom hár zagattú niyoli zagói, híbar mazé zodi ítara macola lagai féle de endilla uggúa zu asé, ar decór bútore zodi boddila mabela goródde óile decólla baza asé, mabela hálot hondilla ói zagói de yían, ek din dui dinor bútore buzí faribá. Ek din dui dinor bútore buzí faribá. Ar zodi no hókumot asé de íbaye zodi zinis yían no goré, óile hókumotolla yó hótara, decólla yó hótara, fulicolla yó hótara, beggínolla hótara. Kom zase macola lagai félaibo, kom zase decór bútore niyoli zaibo goi. Híyan híte céña goijjé nize baze. Sehil Afridi hoó de íte céña goijjé. Tói ne? Dók cók céña goijjé yían. Tóile hotá óilde duniya. Tóile Imran Khanore mari félai fare félai hoó de zase acanak mazé zase ín hóbor niyalab, ín godún zase nokoli ID banai, Twitter ottú zase Afganistan ottú banai, Europe ottú banai, boddilla banai, hén hoiyar de ín godún zase, hítara híndilla hoó dua. Tóile ID óilde nokoli. Kiyá, ótoi ne? Accó attiza hóbor híyan no, mogor ítarare dol óito no der de ki, ziyolor bútore goilto no der, ezazot no der. Tóile hókumot bekanun ói giyé goi. Gabdari gorí dile solibo ne? No solibo. Tóile 2 din baki. 2 din baki general-e zodi yíanor uore zodi hono ekkán faisala no goré dile general de ham hóbor zaibo goi. Ítara lekédde mozin buzí faridde, era budi tenen thanatti lekédde. Arkan Tedo, Niya Tingtare ódde híyan mazé military maronor baade Arkan Tedo ye zase mani tenen thok goijjé de hondilla hín hoilé, era budi news ottú hoódde no. Ítara hoódde ki, añára Petul Udure kabu gorí no farir. Petul Udu ókkol teddi gorí táikko, añárattú átiyar loi, añárattú hári táa forer, añárattú zase dágo forer. Átiyar gua loi, añárattú dágo forer, añára zase mani sóli no farir. Onora Petul Udu ókkolore hoó zadde, onora cong ói táikko. Ín Muhammod de hotá no, saiyó atin. Ín Muhammod de hotá no. Ín era budi news ottú clear gorí hoódde. Arkan Tedo ye ítara tenen thok goijjé de yían mazé hoódde ki, Petul Udu beggín cong ói táikko. Añárattú átiyar asé de, átiyar manúic loi átiyar loi añárattú cong ói zaga forer. Añára thúca gorí no farir. Hé durot foóñssi goi. Honó ekkán añárattú bóle kakuwe nái. Yíanolla añára zate Petul Udur óre tháitto gorí de. Buijjó né? Hone hoódde, Arkan Tedo hoódde, hítara hoódde, Mog bagi ókkole. Hítarar átiyar loi hítarattú dágo forer en hoódde. Hítarar gaáre, hítarar átiyar loi hítarattú basa forer hálot endilla óiye. Tóile Petul Udur uore hoódde hálot hondilla óiye fán lager. Ítara hoódde military ókkole, kutta ókkole héng gorbo, sai kui héng gorbo. Ítara thúca gorer beca beci fus loi adde, añárattú zase átiyar gin loi, átiyar loi añárattú zase noksu ówa forer, noksu ói giyé goi añára, añára zase átiyar loi añárattú dágo forer. Híyanor babote tuáñra Petul Udu ókkol zedún asó, edún beggín zase mani cong ói táikko, hoódde tuáñra duk faibo de yían zase musugó dohómar ítara, hoódde tará ba tará zate Petul Udur uore hoódde marer. Atta ene, yián óilde 28 tarikor hóbor. Era budi teden thana mazé tará complain lekér. Lekér de baade yó tará era budi teden thana mazé hóbor diyé de Mog bagi ókkole hotá yián clear. Atta ene, yián óilde Mog bagir hóbor. Buijjó né? Eéngorí hoódde aró, hítara muúmikká larái goijjé, larái gorí tará tiki no farer. Fanir laine, kulor laine, uoror laine, tini lainottú mailla hoódde añára bordac gorí no farir. Saiyó. Te ítarar átiyar gua loi ítara manúic, ítarattú dago gorór hoódde bicca. Ítarattú honó háribar zu nái, héen hoór. Beggín hoór kuare kiliyar. Te yíanor babote zasé ekka túca goródde hísafe Betulud ókkolor uore beca beci muckil óit fare, muckil ói aiyér, muckil ór, farai ói diya forer. Ítara hoódde rifuzi bonor hon lon liyar di zate muckil óibo, añárattú nok súa forer hoóde. Lanna kain, ziba, Thedu asé hoóde lanna kain, lanna kain, to biyar hén goddúa. Te hétolla Betuludor accón cíya gora zadde ki, torofottí, híyanor uore añára tuáñrare zate dhi gorí dir, tuáñra cómoi táikko, hén gorí zate tará nok súi ói giyói. Ato ene. Tóile yián óilde, aboddi tren tanatte hoddúa. Dil rakkan fini, Thedu. Lanna kain biro to nok súi are. Nok súi biro. Betuludu gotte dhi fire. Cóngli. Tarik hotá niliya, buijjó né? Te hétolla hoitó samudde báiyain, Mog zasé, ítara bordac gorí no farer hoódde riya. Ítara bordac gorí no farer hoódde. Hodún lobi ókkole hoóde, Mog bagili adde zasé mane military loi beca beci mukabela soler, lorai soler, ín juta hotá. Honó ekkánor modde lorai no soler, lorai solodde, lorai goródde, íba zasé military gorér, tini zagattí, ór lain, kulor lain, fanir lain. Gorónor fore baade Mog bagi zasé, ítara hána lona loi muckil edda gottí, taralla rocód foóñsai no fare, ar farar mazé goli no fare, farar manúic beggín rifuzi boni zagói, ar tará ziranir hóla, tará tiyade hóla hín nái. Te taráttu lanna liyadde bicca zaga urude no ki. Te fara uri zaga bore hoile hálas no ni. Mane, te ítara hoibo de ekkán, Betuludor ekkán cómoi táke buli hotá yián no hoile ar asé né honó rasta, honó rasta nái. Te ítara nize baze ekrar goijjé. Te né? Tóile ítara, Mog bagi ítara, suni zagori lanna zin asé, ítin liyade tará nok súi giyé en goddé. Hore zaibo de yá? Zaibo de hore? Te yián, era budi, news ottí yián clear gorí lekí de yián mui tuáñrare zasé hoi dilum diriya. Assalamu alaikum.